sitame choro parlo ilitum pini labangso nangtum aphan nangchopha ateng nangtum kevang thek apot. Lasi pini ilitum nangtum athengno pen kan Karbi arat aphan kachiningri mate kapachini pon alamthe abang lapu helo. Ilitum kadokave ta chinilo mate Karbi Anglong arat ta chinilo, Phelangpi lapen Uttar Borbil along kedo jasemet PGR VGR alongle aphuthak ilitum ajak dengklum aphan nangchesong mo vangbomlo. Phelabangso kachesong abang ahokpet abang pini Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame Karbi arat aphan langplotsi kapachuncheji pu labangso angthek phi nangpaklangbom. Si lahaihui itum ilitum kadokave ningduk chepaklangsi ilitum kachesong labangso asai angdeng abangke ilitum aphong aphong sitame dengponlo. Lapu nangthaksi ilitum kedamtang Phelangpi along pusitame Karbi Amei pu isi rat chetopak labangso amei sitame ilitum chophaponlo. Haladak sitame Karbi arat nangchetodun pen labangso amei ardi nangpidun abangke ilitum aphan abangke lake pini arni sitame ilitum ning kachethe do je Karbi arat pini kadokave ta khei a-sentiment mate khei apharman karjap thip labangso angthek abangke pini dolang. Son thakthaksi pini Karbi Amei jutdet pen aphi sitame ilitum labangso kachesong angthun abangke penap Paipai 6 arni pusitame Karbi akachesong pu athe pi-en pensi PGR VGR alongle tharlilitik labangso kachesong abangke ilitum pangchengpon ikpo, labangke dak Diphu Rongnihang along phi, along klang along phi ilitum abangke chesongpon pedopo. Si labangso kachesongpon along pusitame pini nelitum kipu kangtung abang lalo, pini dhorom chipupe lapen party chipupe pin pen Karbi tangte Karbi mate Karbi a-ok avi kedo atum an abangke labangso kachesong along vangpet pen chesong rappet arjap thip phi ilitum chesong nangji pu abangsi ilitum pen abangke chiningri padikrimlo. Jongsi ilitum labangso Karbi akhei akesung jongsi ilitum pejok thun thekthe, itum elongri jongsi ilitum pejok van thekthe pulo tangte ilitum Karbi pu kachipu nangji a-ot amatsi avelo pusi ilitum abangke jongdaklo. Lapen alam abangke lapulo, ilitum labangso kachesong ta lake ilitum jongjong ale lapu kali, komane party ale aphan lapu kali, Karbi hai nangji mate Karbi akhei atum rengdok rengni ilitum alongri along longle phelang pen chenglok ilitum cheraikom unji mate un nangvekji pu labangso akemang abang ilitum along ke thirthip dolo. Lasi kadokave solangdo Karbi arat atum sitame penap arni ilitum kachesongpon labangso ajai mek along abangke nangtum hem asai 20,000 sitame labangso asai along abangke kachesong amedik kapathurpon long, kapathurpon thekji along abangke nangtum akerap kenangsot, nangtum ajakong kenangsot lapen ilitum khei kachesong haihetik abangke ilitum sitame kachesong abangke ingtonpon nangne lapen ington nangne. Mate ilitum la jok vanvetik abangke ilitum arjap thip pen do nangji abangsi ilitum abangke chiningri ingtung. Lapen neli kaningjeji pusitame pading o-e, lapen jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pusitame pini Karbi Rong Asar Amei atum pen kapangrumpon thek abangke ilitum choro parpiklo, labangso kapangrumpon thek abangke ilitum sitame dengponlo. Tebon sita pini Karbi Lo Charli Asong ro pho atum ta jongsi kachingrum angthek chepaklangji pulo tangte lake penap amei along phi ilitum abangke cheklangdak nangpo, dak ke pini nangli komane party affiliation a-case, komane pini kopulong pupo, self interested aphan jongsi pini pulo tangte labangke karjap pulo tangte labangke ilitum akhei angthek mate khei aphan karjapji a-meaning amatsi aveji. Lasi neli kachiningri abangke lalo, je kra atum kabor-i pen labangso KSA ro pho chingrum nangji puke ahoklo sita pini khei a-issue mate khei a-sentiment along jasemet kachesong amedik kapathurvek nangji abangke lake KSA atumlo. Lasi ro pho KSA atum sitame chingrumpet pen do nangji pu along pulo tangte kachesong angthek abangke lake penap pen amatsi itum pangcheng rap pen nangpo. Ilitum keklem kedam kadokave ta jongsi eklaivet klemponlo pulo tangte lake ke Karbi Lo Charli Asong sitame chingrumvekpo. Lapen pini Karbi Rong Asar Amei atum ke pini rong rup kachari atumlo, rong rup kachelang atumlo, kejapon atumlo pina apot, alanglitum ta ilitum Karbi Lo Charli Asong atum ko-an ma det longri aphan kachinghon ke alangtum ta labangso abangke chinghon. Si KSA atum kachesong chot aputa kali, Karbi arat kachesong chot aputa kali, Karbi Rong Asar Amei atum sitame labangso amei along abangke vangsi chesong rap pen nangji. Jongsi alanglitum ta komane arimunjong along kandunde pulo tangte, jongsi komane arimunjong along jongsi alangtum ta kachetervardun mate kelang kaparsepdun pulo tangte labangke ilitum Karbi Lo Charli Asong aphan kapangrum ta ale aveji. Lasi kapangrum ke mepiklo, sita kachesong along ta alangtum ta isi khei longri jongsi chinghonduk pulo tangte lake ilitum along klam along abangke vangpet pen phi chesong rap pen nangpo lalo. Lasi pulotangte lake chingrumpet kachesong pen anpar ke kaprek ajakong ke ave pu ilitum kadokave ta chini. Lasi nangtum a media korte atum athengno aphi tame nelitum pen pachini abang ke lalo, puthot ruithu lethot asonlo, Karbi solangdo arat do-an abang ke lake Karbi akhei akesung pejok vanve tik abang ke ilitum chingrumpet chesong nangji lapen komane ilitum labangso kachesong abang lake komane political interest aphan kali, komane jongjong ale aphan kali, lake det raikom, ilitum det longri karaikom aphan aphi ilitum abang ke labangso kachesong abang ke arjap thekchot lapen ilitum kadokave ta munthilo lapen checharlo, pini Karbi Anglong Autonomous Council ke pini ilitum amen kachi-irdun, Karbi Anglong Autonomous Council pu kachi-irdun ta lake therak ame alam si nangmandet. Karbi Anglong Autonomous Council kalidet ra kona aso Autonomous Council pu nangmandetlo. Kopi apotlo ma pulotangte pini ilitum a-Karbi Anglong along Karbi akhei amena masi bang aso akengpak aber aphi ilitum ke kedodun nang asonsi thek damlong. Lasi lapen anpar ilitum akhei aphan kopai kelangno pu abang ke ilitum ke avedetlo. Lapi labangso akejok van mate khei kapahaiji aphan abang ke lake pini nangli neli pu chejongji pin pen pini penap ilitum labangso PGR VGR tharle vek nangji pu labangso kachesong along abang ke vangpet nangpo kadokave ta. Lapen ilitum ihutur aphan aphi kachedan apot, ihutur aphan aphi perem nangpo, lapen Karbi akhei ihutur komat ma penap arni si ilitum abang ke lake jongdak nangpo mate dak kachesong nangkachesong nangkekham khedun atum an aphi tame ilitum abang ke lake pangthek nangkokpo pu ilitum abang ke pachinilo. Ko-an aphai do pini nanglitum si armu kachiji? Nelitum aphai abang ke ilitum lakha dam un-e. Lake Karbi a-ok avi kedo-an atum abang ke lake vangpet nangpo. Lapen vangpo aphi tame ilitum abang ke ning chethelo. Lapen ilitum labangso ainghap abang ke lake anuttin a-Karbi aphan aphi tame ilitum ke kangputang si bikoklo. Dhorom chipupe, party chipupe si ilitum abang ke labangso ainghap abang ke ingpulo, ladak ke party, all party, rat chari asong atum aphi tame dak ke vangmelo. ASDC punon, CPIML punon, BJP punon, Congress punon, kadokave APHLC punon, labangso a-issue ke lake komane ASDC a-issue kali, APHLC a-issue kali, BJP a-issue kali. Lake Karbi akhei a-issue pinak apotsi dak ke kadokave aphan ta labangso ainghap abang ke ilitum ke kethotanglo. Jongsi vanghaidet pulotangte labang ke ilitum ke penap, ilitum kachesong along pen labang ke waidak klarsa pen jong nangkokpo labang ke. Lapen kekham khedong aphi do pulotangte lake kevangjilang apor abang ke Karbi akhei ahotur pu abang ke ilitum abang ke lake pangthek nangkokpo. Theklong tahai lo meme. Dak ke don ingkoi aphan aphi dak ke tok ikchot. Kadokave aphan kali. Aphi tame alanglitum kopi apotlo ne, kaphere lo ne, kopi lo ne mate future mate kevangjilang arni vote bank abang ingrai phu nang mate vote bank abang phukdak nang pu tong kamatha lo ne kopi ne, labangso akengkam abang latum si jor haidet. Lapen labangso stay order aphi tame kapajut arni ke pini helo. Jongsi alangtum Karbi a-ok avi do mate Karbi akhei aphan jongsi alangtum arjap thip pulotangte labang ke penap pen masi katharli asai abang dengpon nangpo pu ilitum abang ke demand lo. Nelitum kachesong ahong klam along pen pini nelitum Karbi Anglong Women Justice hoi pen kapachinidun kangtung mate kethandun kangtung ba kachiningridun alamthe ke lahelo. Karbi Anglong nirep nitur kedo a-Karbi atum an jongsi Karbi avi dolang pulotangte so-arlo do-an setame edon pen inut punon ba rong isi pen bangkep punon ba ingkoi punon nangbar ra nangchesongdun lote mesenji. Nelitum methang methang asai, hem asai chitikang pensi nelitum ta ladak nangarjapdunlo. Lasi nanglitum Karbi Anglong arlo kedo animsopimar ba sarpimar do-an seta nanglitum sai suri do seta penap arni abang nanglitum che-o tekang ra labangso kachesong ahong jai along nangchetongdun asonte mesenji pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen nangchiningridunlo.